Lugupeetud linnaelanikud, läinud aasta polnud kerge. Sel aastal toimusid viimase 60 aasta tähtsamad ehitustööd, vee- ja soojustrasside rekonstrueerimised. Nüüd on aeg teedega alustada ning käsile võtta linna üldilme. Ees ootavad rahvapargi rekonstrueerimine ja uue pargi loomine Põhja mikrorajoonis. Ahtme linna osas käivad ettevalmistustööd 100 tamme pargi loomiseks. Kui majandus alles hakkas toibuma kriisist, meie suurim ettevõtte Viru Keemia Grupp avas uue põlevkivi tehase. Nurgakivid said ka Petroter 2 ja Petroter 3. Linnas asuvad ettevõtted jätkavad stabiilset tööd. Ka linn tegutseb edasi, et luua uusi töökohti tööstuspiirkonnas. Uuest aastast tõuseb miinimumpalk. Samuti kavatseb ka linn 2014. aastal tõsta meie allasutuste töötajate palkasid. Vähetähtis pole ka Kohtla-Järve kultuurikeskuse rekonstrueerimine. Kollektiivide kolimine Vahtra loomekeskusse pole peatanud nende tööd. Oluline on ka see, et tulid uued huvigruppid. Mööduva aasta üheks tähtsamaks sündmuseks on kindlasti Ida-Viru keskhaigla uue korpuse avamine Ahtme linnaosas. On algatatud ka Ahtme linnaosa keskuse detailplaneering. Tulevikus on tähtis ka Ahtmes luua esinduslik linnakeskus. Uuel aastal valmib Ahtmes ka uus kaubanduskeskus. Mineval aastal on edukalt tööd teinud ka meie gümnaasiumid, põhikoolid, lasteaiad ja huvikoolid. Mitmed meie allasutuste töötajad on saanud riiklikke autasusid. Võib uhkust tunda ka meie spordiklubide üle. Meie noored sportlased on edukalt osalenud nii riiklikel kui rahvusvahelistel turniiridel. Linn alustas uue arengukava koostamisega. Iga linna elanik võib anda oma panuse. Juba praegu võib teha ettepanekuid, mille eluviimine teeb meie linna ilusamaks, puhtamaks, hubasemaks ning rikkamaks. Lugupeetud linna elanikud, soovin teile meeleolukat aastavahetust ja head uut aastat. Rõõmu teile, rahu ja tervist! Reede 3. jaanuar on lipupäev, mil heisatakse riigilipud vabadussõjas võidelnute mälestuseks. Eesti lipu heiskavad kõik riigi ja kohaliku omavalitsuse asutused ning avalik õiguslikud juriidilised isikud, kuid lipu võivad heisata ka kõik teised. Lipud heisatakse hiljemalt kell 8 hommikul ja langetatakse päikese loojangul. Kui lippu ei langetata, tuleb lippimedal ajal valgustada. Vabadussõda algas 28. novembril 1918. aastal. Vaherahu algas 3. jaanuaril 1920 kell 10.30 ja sõda lõppes 2. veebruaril 1920. aastal Eesti täieliku võiduga. Eesti lippu heisatakse ka 2. veebruaril Tartu rahulepingu aastapäeval, 24. veebruaril iseseisvuspäeval, 14. märtsil emakeelepäeval, Euroopa päeva puhul 9. mail, mai 2. pühapäeval emadepäeval ja 4. juunil Eesti lippupäeval. 14. juunil üleriigilisel leinapäeval heisatakse lipp leinalipuna. Lipupäevana heisatakse ka võidupüha 23. juunil, jaanipäeva 24. juunil, taasiseseisvuspäeva 20. augustil, teadmistepäeva 1. septembril ja isadepäeva novembri 2. pühapäeval. Samuti heisatakse Eesti lipp riigikogu, kohalike volikogude ja Euroopa Parlamendi valimise päeval.
Esmaspäeva hommikul kell 8 alustasid kiirabi teenuse pakkujad tööd uute lepingute alusel ja kiirabi reformi tulemusel lisandub üle Eesti 5 uut kiirabi brigaadi ja baasi. 2 uut kiirabi baasi on juba avatud Tallinnas Lasnamäel ja Haaberstis ning Järvamaal Jüris. Esmaspäeval avatakse kiirabi punkt Harjumaal Jüris. Tartu uus kiirabi baas alustab tööd Annelinnas. Baaside asukoha väiksemad muudatusi on oodata veel 11. Paigas Eestis. Sotsiaalminister Taavi Rõivase sõnul hakkab kiirabi abivajajani kiiremini jõudma. Kiirabi reformi eesmärk on tagada kiire ja kvaliteetse abi jõudmine igasse Eestima nurka. Uued kiirabibrigaadide baasid ning 75 uut töötajat kiirabis tagavad, et kõik Eesti inimesed võivad end tunda turvalisemalt teades, et vajadusel saabub abi kiirelt. Arstibrigaadide arv ei vähene ning ka uuel aastal teenindavad abivajajad 14 arstibrigaadi ja 6 reanimobiilibrigaadi. 2 arstibrigaadi jäävad nii Tallinnasse kui ka Tartusse, Viljandisse, Pärnusse, Narva, Jõhvi, Põltsamaale, Otepääle ja Räpinasse jääb 1 arstibrigaad. 1 arstibrigaad lisatakse uuest aastast Tapale ja 1 Paidesse. Põhja-Eesti regionaalhaigla juurde tuleb konsulteeriv arstibrigaad. RMK nõukogu kinnitas oma koosolekul RMK 2014. Aasta eelarve, mille kogu maht on 142,8 miljonit eurot ja planeeritav kasum 15 miljonit eurot. RMK tuludest valdav osa moodustab metsamaterjali müük, mida käesoleval aastal on plaanis müüa 2,9 miljonit kuupmeetrit 129 miljoni euro eest. Hakkpuitu plaanib RMK müüa 211 000 kuupmeetrit 6 miljoni euro eest ja raidmeid 12 000 kuupmeetrit 190 000 euro väärtuses. RMK kulud 2014. Aastal on 127,8 miljonit eurot, mis on võrreldes möödunud aastaga 0,4% vähem. Eelarve kahaneb logistika ja palgakulude osas. Palgakulud vähenevad seoses 2013. Aastal tehtud töökorralduslike muudatustega. Suurimad investeeringud, kokku 16,8 miljonit eurot, plaanib RMK järgmisel aastal jätkuvalt suunata metsateede ehitusse ja kuivandussüsteemide rekonstrueerimisse. RMK on metsaseadusega moodustatud riigitulundusasutus, mille põhiülesanne on riigi metsa säästlik ja efektiivne majandamine. RMK kasvatab metsauuendusmaterjali, korraldab metsatöid, tegeleb metsa ja puidu müügiga ning korraldab uluki hoolet. Lisaks loob RMK looduses liikumise ja metsapuhkuse võimalusi puhkealadel, Eesti 5. Rahvuspargis ning 40 kaitsealal ja kujundab loodusteadlikkust. RMK majandada on 38% Eesti metsadest. Päästeameti esialgsetel andmetel uppus Eestis möödunud aastal 56 inimest, ehk 8 inimest rohkem kui 2012. Aastal. Päästeameti ennetustöö osakonna juhataja Indrek Kints ütles, et uppunute lõplik arv täpsustub aasta esimesel poolel. Paljudel juhtudel on surma põhjuste uurimine pooleli, kuid esialgselt on määratud põhjuseks uppumine. Uppumiste osas oli tema sõnul kõige kurvemaks kuuks august, mil 15. Veeõnnetuses elu kaotanud inimese hulgas oli ka 3 alaealist, nende seas kodutiiki uppunud 2-aastane laps. Samas vähenes möödunud aastal märgatavalt alkoholijoobes uppunud noorte meeste arv. Praeguseks on teada ainult 1 selline juhtum ja seegi oli seotud mitte purjuspäi ujuma mineku, vaid aastangult tiiki kukkumisega. Päästeameti uuringu andmed näitavad, et noorte meeste teadlikkus sellest, et purjuspeaga ujumine on elu ohtlik, on oluliselt paranenud. Selle põhjal võib ka väita, et 2010. Aastal alustatud aktiivne teavitustöö on olnud tulemuslik. 4 aastaga ongi veeõnnetuses hukkunu profiil tema sõnul muutunud. Kui 2010. Aastal oli keskmine uppunu noorem mees, siis mullu oli uppunu pigem keskealine või vanem mees. 3/4 uppunutest leiti veest üle riietes. See asjaolu viitab, et enamik uppunuid ei olnud läinud vette ujumiskavatsusega ning uppumiseni viisid muud tegurid. 2012. Aastal uppus Eestis 48, 2011. Aastal 62, 2010. Aastal 91 ja 2009. Aastal 61 inimest.
Politseil oli vanaste õhtu jõua aasta esimesed tunnid väga töörohked, kus juures tooni andsid purjus päid ülitsema kippunud pidutsejad. Politsei- ja piirivalve ameti pressiesindaja sõnul sai politsei rohkelt välja kutsid kakluste ja perevägivalla tõttu ning sagel oli tülide põhjuseks liigne purjutamine. Palju napsutajaid tuli viia kainenema. Samuti tabasid korra kaitsjad rohkelt purjusjuhte. Politseile laekus operatiivnumbrile 110 erakordselt palju kõnesid. Tavapäevas suisa kolm korda rohkem. Näiteks ainuüksi südaööst kuni vara hommikuni laekus Põhja prefektuuri telefonile ligi 700 kõnet. Ka Ida prefektuuri ametnikud tõid esile, et nende piirkonnas möödus aasta vahetus purjutajate ja tülitsejate tõttu korra kaitsjatele äärmiselt töörohkelt. Õnneks inimelu nõudnud vahe juhtumeid siiski kuskil Eestis polnud.